Бұл бетпештің үшінші орынға Анарбаев басынған бет кетішті. Thank you.
Бұл беттеште үшінші орынға Тайлақов атлет жетішті. Жүнші олды Аблабеков талат жүй. Сиджинчи Юлду Аблабиков Талатчу. Thank you.
Өмірдеші жегішке ұлды үйқырап қосылым үшін құрылысы. Бұл беттеште үшінші орынға Осман Беков атай жетіште. Алтыншы. Жорумга топ Тимур жетишти. Жегішке болды Криволапов Егор. Октябрь сверху. Спасибо.
Бул битиште Чингишки и Улду Сваживюк Игорь Изишов. Екінші татамеде жүйгіш күйі болды Криволапов Егор Октябрь Сверішов. Yeah.
Бул беттеште 3-чү орунга Рыспек уулу Элхан жетишти. Беттеште 3-чү орунга Калыйбеков Нурсултан жетишти. Контроль мой, забирайте. А вот просто поставьте посередине, чтобы сюда мы вам было видно. Бул беттеште 3-чү орунга Рыспек уулу Элхан жетишти. Килограмм спортсмен дзюдошылар 40 килограмм кыздар Свелёт атасына келип турабыз Амантур 40 килограмм чогултулат кыздар ак кимоно үчүн
Екінші қатарда үшінші жеңіс болды, Смарагетов Вадим есіше. Бұл дәжелі жеңішке ей болды Үмет Алиев, Аманбай, Октябрь сөзші. Килограмм спортшылар, дзюдошылар, 40 килограмм. Қыздар, сөйлеу татасына келіп тұрамыз. Амантур, 40 килограмм чоғылт қылады қыздарды. Ақ киманы үшін. Екінші татамы деп. Екінші татамы деп. Екінші татамы деп. Екінші татамы деп. Бұл беттіште Сухинин Илья жетіште, үшінші орынға.
Бұл беттіште Сокинин Илья жетіште, үшінші орында. Сүйлі ғазиміне жегішілер, ақ түзо кечен, дәрдан келгіне түзо кетіру бол. Жегішілер, чемпионы и призеры, на награждение приготовится в белом кимоно. Оба заберешь? Может, я загонюсь, оба заберешь? Я тебя по порядку распишу там. Хорошо? Üçüncü yorumda Rafat Bekir Feyyaz'ı seçti.